Autoridade munisipál tolu hetan orsamentu ki'ik liu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova iha faze espesialidade tersa-feira ne'e. Munisípiu tolu ne'e kompostu husi munisípiu Ataúro, hetan de'it 2.102.571, munisípiu Aileu iha 4.305.506, inklui munisípiu Ainaro hetan 4.354.025 dolar amerikanu. Portantu, ho totál orsamentu ne'ebé munisípiu Ataúro hetan, sei fahe ba kategoria saláriu vensimentu iha 555.807, ba bens i servisu iha 550.116, transferénsia públika iha 475.323, kapitál menór zero, enkuantu ba kapitál dezenvolvimentu hetan 521.325. Nune'e mós orsamentu ba munisípiu Aileu ne'ebé iha sei fahe ba kategoria saláriu vensimentu 1.810.000, bens i servisu iha 561.785, transferénsia públika iha 2.194.911, kapitál menór iha 45.000, no kapitál dezenvolvimentu iha 500.000. Enkuantu orsamentu ba munisípiu Ainaro sei aloka ba kategoria saláriu vensimentu iha 1.950.859, bens i servisu iha 1.060.854, transferénsia públika 1.314.552, kapitál menór zero, no ba kapitál dezenvolvimentu iha 27.724. Orsamentu ba kada munisípiu ne'e sei fahe ba programa estrada no ponte, dezenvolvimentu rurál urbanu, seguransa nasionál, ensinu rekorrente, kuidadu saúde primáriu, água no saneamentu, edukasaun, formasaun, inkluzaun sosiál, turizmu, aumenta sustentável ba produtividade produsaun, asesu ba justisa, inklui edukasaun pré-eskolár. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.